rituko erimo rioka maiga y'omusubati oyomo gwakagirwa goitwa ase echinchera ch'obotutukano ime y'enyomba eyemo y'obonchereria bwokweonia ime omochio bosongo rituko ria rero niga abatenderi b'ekiombekio gia Kisii Sex Workers Association bakorogwa n'omorai obo Alice Mora amo n'ebiombe binde bikwegerera obwene bwa basubati nigo bono barure enkwana yabo gochiasa bari kiamang'ana ase omochio y'obosongo na kogikeria ebikore ebio bioyamente kandarasa amatuko abwango iga yogoitwa kwa basubati nagotumanyia omorikito Pethuel Machini. Magiga y'omusubati oyomo gokagirwa goitwa ase echinchera ch'obotutukano ime y'enyomba eyemo y'obonchereria bwokweonia ime omochio bosongo rituko ria moisonde. Rituko ria rero niga abatenderi b'ekiombe gia Kisii Sex Workers Association amo n'ebiombe binde byokwegerera obwene bwa basubati abwo bakorire engwana n'abariki ime omochio bosongo na kogikeria ebikoro ebio biamentakanire amatuko abwango iga yogoita abasubati. Abasubati toitiru inki toratebe iko twari kubwate naso bwamo tukure na kinga okwanekerekio nigo baganire abagaka gusikemera yabo asekeria abo no bakorigeria eng'ere yabo ya kira rituko iri gokonya chiamate chiabo kero ko umeiro moiso ko ngane sex wako ore gasia ya sago kora nari gusaba basacho umanyenga ekero kogenda komokorera bo gusoko moita oyo no moibori obwata abana atiga nyombo cha kubarigeria gente gitang'ani omanye ngoyo no mwana bwo monto bunaye nayo ro mwana bwa baibori bao oyo nere no mwana bwo baibori baye nande omanye nga moiso ko mwabo monto gose moiso ko mwabo mumuromino ayeire nga yare ko aye no moibori wachire goito mwana obande street asa ko le biasara byaye yare ko banga no yo ore goito na kikware ko yare ko banga moiso ko mino kwanyorero beturu mo yerum na kikware ko so tiga twanchane to baba nta omonya sai gato tongeta gato bekense yega botogo ko le biasara nga sex work to tokore sex work asenjere bwenerete naba bago chagotogol because sex work ne biasara bire to a selling buyer na willing seller na willing buyer ne ande bono koranga ya chakire buya nabo ko ngo muswatu ituru bwakirwe mioro ong'enturu ande moyo baro omonto gaitira akire mioro agutara nande kwanyoro musacho uri omoitete no bare nerege kogera tabugati asa guchi ikurasimiza bano mpaka bamenye no musacho uri kakitware ngo gusabe serikali eriye manyete nga no turi abasubati mbaroro bakweoni egakwero kwoni tariboneka gwachaka nande nkomanyire nga nkorororo kakimotore na intubu na mwanya bantu na intubu motore nga na mwanya bantu bagotarega kogera okweoni oko wasomiri abana abantu bande bayigwire biasara banyorire ibintu binene kurwasa okweoni oko inki mogo tobori abasacha abatari bantu bakuruhande abana abasacha bari bakoneri tokoneri nana ubagocha bancho kabacha gotoita kakitwarenge kobori onde bwensi ore serikali eso egatiga kieto konye tuachandekire nigo bono baborire abanyana chinyumba echo chogokomboya asoboncherio bogokorekana kumanya omonto bakwenyumba asoko boroke ibande byabo asikire nyagosira taramanyekana wikira bono iga narenge gosaba iga onde bwensi obwate chirumu oranyare komenya abaiseke mwaye obwate chirumu chia abaiseke bagosoba wasaba omoiseke yeke bande amarieta ena asakuru egakogera ebagochaka egabebisete omonto agoteberia tari ng'ao muna bono omoiseke oyo osirete ntomanye tisobo gare goteba migori maroteba Kisumu gaki twasaba namarieta ng'a Vivian tatebetirie tari amoino twari gosaba onde bwensi obwate erumu muna omoiseke agochorora omogeni omosabe ekebande epotokopia ekebande oteba nasobo boronge namarieta ayonsi egere chigotoa egasi ere raisi buna bono egasi ekong'ete ntoramanya sobo ntoramanya kende gionsi abe enamba yaye njatogete enamba eyi yatomete gochi Nairobi gochikoreta ekebande kiaye abasacha onye tokari kobagosera gaki mbwate namagosa ari nakogosera ong'ire ase nonye polisi ng'ende nsibu namagosa kobwaka ong'enta egakora nanche nimbwate abanto bantegemete kobwaka ong'enta omosubati buna orite tu omosubati omoke otigete abana ebing'werere gaki tware gosaba serikali onde bwensi ondana asa igwete kaki batobwate si na into totware kiombe gieto kegoto support kegotoranga na into ntorororo nonya kere bintu binde bikobagu na into twabageruga twamanyunga ntorororo aina arama sabaito kaki totige goito toitiru buna chinda bobe woman is not a death sentence in the community. We are not the women in our community are not safe. Tukae kwa kama jamii tuongee kwa sauti moja, wanawake wapate heshima yao katika jamii ya Kisii. Tuanyare gusaba serikali yitenyare gotokonya abantu betenyare kubika namo investigation nyare bakorekana bari bakoregete ndo bunekiga banyare gubugori gwatwa entonya kumanya ne community ya Gusii abantu abantu bonsi abo musubati abo mugaka ngo turiti gwara buno mwanya abantu na inare sebe sa community. Reporteria Ensoko TV kromo chobo songo Pethuel Machini.